Kuo ʻosi Tonga fakafiu motuʻa. ʻAiauē, kakai ē. ʻAiauē, kakai ē. Kakai ē, ko e fakatuʻunga. About march, slow march. Ready, ready. Slow march. Center, slow march. kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano, te u mamata ki he ʻaloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai ke tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻikai ke tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālō ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻUluaki e folofola hili ʻo e ngāueʻanga ʻo e pongipongi. Ko e nima ngeau mā taha ʻo e folofola hili. 501 ke tau hiva. ʻE hoku kaungā-mamahia, ʻa e pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. Ko e moʻunga ʻo e ʻOtua naʻe tanu hake talu muʻa. ʻE tuʻi māfimafi. ʻE tuʻu ai ʻene kolo hau, ʻo hū ki ai ʻene kau tau, ʻo nofo malu ai. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e fakatataki, ʻe mahafu ia. Tau fua kolosi pē ke aʻu, tau kalauni kuo pau, ko ia ʻa e fiefia. Kole atu ka hili ʻa e lotu pea kātaki ʻo fai mai ʻa e lotu ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻu tangata mo e toʻu tangata. Teʻeki fakatupu e ngaahi moʻunga, ʻe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi, nanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mate. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻua ʻa ʻi ho tuputāmaki. ʻOku ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻaʻona. Ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻo mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻula. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto moʻui ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga, ko e ongosia mo e huna. He tuʻusivaʻe pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻilo ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo ngeia? Akoʻi mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki ko Futu, ʻo lolotelia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Ka mākona kimautolu kei pongipongi ʻi ho ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. ʻA e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau kuo lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. ʻa ia ʻoku ʻi ai e ʻEiki. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteke ki ai? ʻE ʻunu kiate au ʻa e kau faikovi, ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai ʻeku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau naʻa mo ia, te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke u siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. He te ne fufū au ʻi hono malu ʻi he ʻaho ʻo e kovi, te ne ʻufiʻufi ʻi he toitoiʻanga ʻo hono tēniti, ko e maka, ko e maka te ne hiki au ki ai. Pea ko eni, te u hiki hoku ʻulu ki hoku ngaahi fili ʻoku kāpikipika, pea te u feia ʻi hono tēniti ʻene feilaulau mavava. Te u hiva mo tā haʻape kia Sihova. Fanongo, ʻEiki, hoku leʻo ʻi heʻeku tautapa atu, pea ke ʻofa mai ʻo tali au. Naʻa ke pehē koā, mou kumi ki hoku fōtunga? Naʻe tuli atu hoku loto, ko ho fofonga, ʻEiki, te u kumia. ʻOua te ke fufū ho fofonga meiate kiʻi, ʻoua te ke tekeʻi hoʻo tamaioʻeiki ʻi he ʻita. Ko hoku tokoni ʻa e ʻAfiona ʻi muʻa, ʻoua te ke tukuange au, pea ʻoua ʻe liʻekina, ʻe hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. Neongo ʻe liʻaki au ʻe hoku tamai mo hoku faʻē, ʻe fakahoko au ʻe Sihova kiate ia pē. Huluhulu au ʻi ho hala, ʻEiki, pea tataki au ʻi he hala tokalelei, telia e kakai ʻoku tokamalumu mai. ʻOua ʻe tukuange au ke fai ʻa e loto ʻo hoku ngaahi fili, he kuo tuʻu kiate au ʻa hoku kau fakamoʻoni loi, mo e faʻahinga ʻoku hōʻaki ʻa e fakamālohi. Ka ne taʻeʻoua ʻeku tui, ke mamata ki he lelei ʻo Sihova ʻi he fonua ʻo e moʻui. Nofo ʻo sio ki he ʻEiki, fakatoʻotoʻa, pea ke tānaki ʻi ho loto ha ivi. Tala atu, nofo ʻo sio ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafieʻia ʻo e tau loto tonu. Tapu ki he houʻeiki. Tapu atu ʻOkalaki, tapu Sōnasi, tapu ʻi Vailahi, tapu maʻa Fale Haʻa Matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, pule ʻo e vāhenga. Tapu maʻa e kau tangataʻeiki faifekau. Tokoni ki he fatongia ʻo e pongipongi ko eni. Tapu atu ki he fahu. Tapu maʻa e motuʻa. Pehē ki ho fāmili. Tapu atu ki he fānau. Fakatulou atu Liani Tākai Tavalea. Tapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, siʻi ngaahi kāinga ʻofa, kaungāmeʻa, fāmili, tautau fakataha. ʻIa, ʻoi. ʻAtā mo faingamālie ko ē. Fakakakato atu e kiʻi fatongia ko ē. ʻIo, Kalasi. Mai tamai ko ē. Ko e tangata naʻa ne lau tauaki ʻa e fatongia. Mo e tō, mo e moʻui. Naʻe fakafatongia ki. Ko Viliami Tākai Tavalea, naʻe tupu ia ʻi he ongo mātuʻa ko Malakai Manukapa ʻi Vailahi ʻo Laha, Niuafoʻou, pea mo Lesieli ʻo Mataʻaho, Niuafoʻou. Naʻe fanauʻi ʻa Viliami Tākai ʻi he ʻaho 8 ʻo Sepitema 1939. Pea naʻa ne tupu hake ʻi he fānau ʻe toko valu. Ko e tangata ʻe toko nima, pea mo e fefine ʻe tolu. Ko e lahi taha, ko Silongoua. Ko e fika ua eni ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ni. Mo na fakatau pekia ʻo hoko ai ʻa ʻAlisi pekia. Hoko ai ʻa Vaʻe, ʻoku lolotonga moʻui, hūfanga he fakatapu. Laumanu, pekia. Leonaitasi, pea mo Filipi, kae ʻumaʻā Fakavahe, fakatau pekia ʻo Naʻe kamata ako pē ʻa Viliami Tākai ʻi he ako puleʻanga ʻo Honua ʻEua. Pea ne hiki pē mei he ako puleʻanga ʻo hoko atu ʻi he ʻapiako ko Sangato Soani. Naʻa ne maʻu hoa kia ʻAmelia Tokinupe, Kioa ʻo Felemea Haʻapai, pea mo ʻĒsia Niuafoʻou. ʻO tupu ai ʻa e fānau ʻe toko valu, pea ko e toko taha ai, ko e ohi ia ʻe fāmili ko ē, ʻo lau ia ko e toko taha, ke fakatokolahi atu ʻa homau fāmili. Ko e toko fitu tangata, ko e toko taha fefine. Ko e ʻuluaki ko Manukapa ʻi Vailahi Tākai, maʻu hoa ia kia Milolina ʻo ʻOhonua ʻEua, pea mo ʻena fānau ʻe toko ono, mo mo e mokopuna ʻe nima. ʻOku ʻi ai mo Vika Siulolovao, mau hoa ia kia Valentino Vetuku mo Folaha, mo e fānau ʻe toko nima, fanga makapuna ʻe toko fā. Peni Kioa, ko e ohi eni, naʻe mau hoa ia kia Liekina ʻo Mangia Vavaʻu, mo e fānau ʻe toko ua. ʻOku ʻi ai ko Timote Fononga he lotu, mau hoa kia Henrietta ʻo Fasi Moeafi mo e fānau ʻe toko fā. Kau ʻikai ke ne kau heni, naʻe ʻikai ke ne lava mai. Pea mo e mokopuna ʻe taha. Pea ʻoku ʻi ai ko e tokotaha ko eni ʻoku fakahohaʻa ʻeku Malakai Tavalea, mau hoa ia kia ʻOfaloto Tavalea, ʻo Pētani Niuafoʻou, mo e fānau ʻe toko tolu. ʻOku ʻi ai ko ʻIkapote Tavalea, mau hoa ia kia Sela Tuifua ʻo Kolomotuʻa, mo e fānau ʻe toko ono. ʻOku ʻi ai ko Talanoa Moʻoni he lotu, mau hoa ia kia Meleʻofa Sāteki ʻo Houma, Tongatapu. Pea ko e siʻisiʻi taha, ko Solomone Tavalea, mau hoa ia kia Stephanie ʻo Popua, mo e fānau ʻe toko tolu. Ko e kātoa ʻo e fanga makapuna ʻuluaki ʻo Viliami Tākai ko e toko 28, pea ko e fanga makapuna ua ʻoku toko 10. Ko hono tuʻunga fakalotu, ko Viliami Tākai Tavalea naʻa ne hoko ko e lotu fehuʻi, naʻa ne hoko ko e malanga hoko, naʻa ne hoko ko e pule hiva, naʻa ne hoko ko e pule lautohi faka-Sāpate, naʻa ne sētuata fale he siasi he ngaahi taʻu lahi, naʻa ne hoko ko e sētuata lahi ʻo e siasi ʻi he taʻu lahi. Naʻa ne hoko ko e fakafofonga konifelenisi mei Niuafoʻou. Pea naʻa ne hoko ko e tufunga ia ʻo e siasi. Manatu mei he tokotaha ko eni. Naʻe langa ʻe he tokotaha ko eni ʻa e falelotu ʻe tolu ʻi Niuafoʻou, pea mo e ʻapi nofoʻanga faifekau ʻe tolu ʻi Niuafoʻou. Pea mo hono talēniti naʻa ne ngāueʻaki. ʻOku ou manatu melie ki ai, naʻa ne talanoa, naʻa ne kau ʻi hono langa ʻo e falelotu Pasilika. ʻOku ne fakamoʻoni ki ai, ko e kātoa ʻemau fānau naʻa ne tohi he laʻi pepa, naʻa ne faʻo he foʻi hina ʻo simaʻi he fuʻu pō. Pea u ʻeke ki ai, pea talamai ʻoku ʻikai ke ne toe manatuʻi ʻo fē tafaʻaki. Ko e fuʻu pō naʻa ne faʻo ai. ʻA homau hingoa he falelotu Pasilika. Naʻa ne ngāueʻaki hono talēniti, pea mo ʻene tōʻonga, pea mo ʻene moʻui. Ko ʻene moʻui pē ia. Heʻikai te ngalo ʻiate kimautolu. Ko e manatu melie kiate ia. ʻI he tō ʻa e afā he taʻu ʻe taha, ʻikai ke u manatuʻi e taʻu, ka ʻoku ou manatuʻi lelei pē ko e taimi ʻo Sione Haukilima. ʻAi ʻa e fale faifekau, pea fakataha ʻa e siasi. Nau tuʻutuʻuni ke tau takitaha foki ʻo langa hono fale. Tangataʻeiki ko eni naʻa ne fai ke tau langa e fale faifekau ke tuʻu ia. Ke tau tuʻutuʻu ē. Haʻu ʻo tau ō ʻo takitaha langa ke tau nofo malu. Ka nofo ai faifekau ʻo tuʻu ia noa. Ka ko hono talēniti ia ʻo ʻene moʻui. Naʻa ne moʻui ai pē. Siʻi kau fakavaʻe ʻa e mafi ange ʻi he potu ko ē. Ka ʻi ai haʻamau meʻakai ʻoku vahe, meʻa fī, ka ko e lea pē ia. Manatu. Manatu e lea pē faifekau. Ko e meʻa ia naʻa ne moʻui ai. Ko ʻene lēsoni manako, ko Saame 27, ko e 4 e veesi. Kuo u kole kia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo e moʻui. Ke siofi e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ʻo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ko ʻene himi manako, 578, ʻa e folofola himi. Toka ā kakai, mau ʻofa lahi atu. Tuʻa ʻofa atu. Mou kātaki ʻo meʻa ke tau himi, 549 e himi. 549. Kehe ke ofi pē kiate koe, ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻa. Neongo ko e hala ʻe fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava, ʻe maʻu ai koe. Lau ko e loto maha ʻe sio pau, ki ho fofonga na loto tatau. ʻE Sīsū, ngāue mai, ke u tafesinoʻi mai, ʻo ofiofi ai kiate koe. Veesi fakaʻosi. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea ko hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. ngāue ʻe fai ai ʻetau fakafeangai ko eni. Tapu ʻa Tēvita mo Houʻeiki, Sonasi, Mamasila, Takumoeaka, mo Haʻa Tāpuni. Tapu ki he pekia, ʻIani Tākai Kavalea, Hungavai Lahi, ʻe Sila, ʻio Foʻou. Tapu ki he vahu, ʻa e motuʻa, ʻo pehē foki ki he fāmili. Tapu ki he faifekau koni ʻo e vāhenga kolomotuʻa, ʻa e puleako ʻo e Sikuli Sālote, ʻa e faifekau, kotoa pē, ʻa e lonuku, ʻi he malumalu ʻo Saione. Tapu ki he puleako ʻo e Polisi Tonga, kae ʻumaʻā ʻa e kau uifi, ʻa e kau fakataha, ʻa e lāngilangi ʻo e ʻaho ni. Tapu mo e faifekau mei Kolotapu, naʻa ne lau ʻa e piokalafi, hisitōlia mali ʻo e pekia, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo ne fai, kae ʻatā muʻa kiate au ke fai pē ha tau poupou, mo e fakamāvae, pea mo e fakafofonga konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku ʻomi ʻa e pōpoaki ʻofa, pea mei he Tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e konifelenisi, ʻi he tangata malanga, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi Niuafoʻou, kae ʻumaʻā Fulufonua Ua, taʻu eni ʻe 83, ʻa ʻene maʻu faingamālie he moʻui, pea kuo ne tatau mai kiate kitautolu he ʻaho ni. Pea tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, tapu mo e konifelenisi, ʻe maʻu tangata lelei, ʻe fakafofongaʻi ʻa e siasi, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai ʻi he talanoa hono piokalafi. Mo meʻa pē ko ʻene Saame manako ʻa eni naʻe lau, Saame 27. Ko e fatu ia ʻe Tēvita ʻa e Saame ko eni. Pea ne toʻo ai ʻa e vahe 27 veesi 4, ʻoku ʻi ai e kupuʻi lea ko ē, ʻoku ou kole kia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai. Te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova, ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui. Ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono kalasi. ʻOku tuʻu pē ʻa e kiʻi fakakaukau ko ē, kumi ha nofoʻanga ʻoku taʻengata. Naʻe nofo ʻa Tēvita ʻi he toafa, ʻi he tau lahi, ʻi heʻene tupu hake, ʻo ne maheni ai pea mo e ʻātakai ko ia ʻo e toafa. ʻA hono ngaahi faingataʻa, pea mo hono ngaahi pole kehekehe. ʻO aʻu ʻi heʻene fetaulaki pea mo e ngaahi manu fekai ʻo e toafa, ʻi heʻene tauhi ko ia ʻene tākanga sipi. Naʻe maheni ʻa Tēvita ʻi he nofo ʻi he loto fale ko ia hono fāmili. Naʻa ne talangofua pē ʻi heʻene ongo mātuʻa. Naʻa ne fai ʻa e fatongia kotoa pē. Naʻa ne ongoʻi ʻoku malu pē ʻene moʻui ʻi he kiʻi loto fale ko ia ʻo e fāmili naʻa ne tupu ai. He ko e taimi ko ia naʻe kumi mai ai ke ʻi ai ha fetongi ko ia ʻo Saula, tuʻi ko ia ʻi ʻIsileli. Naʻe kumi ʻo maʻu ʻi he kiʻi talavou ko eni ko Tēvita. Ko e tangata naʻe longomoʻui, kaukaua, ko e tangata naʻa ne maheni pea mo e nofo ko ia ʻi he loto fale ko ia ʻo e fāmili. Tēvita naʻa ne maheni pea mo e nofo ko ia ʻi he fale masani. Naʻa ne maheni pea mo e nofo ʻi he palasi ko ia ʻo e tuʻi. ʻI ai ʻene kau ngāue, ʻi ai ʻene kau fakafeʻao, ʻi ai ʻene kau tau, naʻe maheni ʻa Tēvita pea mo e nofoʻanga fakaʻofoʻofa, masani, ʻo hangē ko hotau ngaahi nofoʻanga ko ia ʻoku tau nofo ai ʻi he ʻaho ni. Ka ko e taimi ko ia naʻe hoko ai ʻa e faingataʻa kia Tēvita, ʻi hono tuli ko ia ʻe Saula pea mo ʻene kau tau, naʻe nofo ʻa Tēvita mo ʻene fakaʻamu mo ʻene ʻinangalo, pehē ange mai ke ne nofo ʻi ha nofoʻanga malu ange ia ʻi he nofoʻanga ʻoku ne anga maheni mo ia. ʻI he fatu ko ia ʻa e Saame 23, pehē ki he kupu lea ki ai, ke laveʻi pea mo e nofoʻanga. Fakatauange ke taupili mai ʻene lelei mo ʻene ʻaloʻofa, pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova, fai pē ʻo lauikuonga. ʻI he Saame 22, veesi 8 ki ai mo e kiʻi kupuʻi lea ko ē: ʻEiki, ʻoku ou ʻofa ki he nofoʻanga ko ho fale na, mo e potu ʻoku tāpanekale ai ho Sikaina. ʻI he aʻu mai ki he Saame 27, ʻi heʻene fakamāʻopoʻopo ai ʻa e kiʻi kupuʻi lea ko ē: Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. Ko e fatu eni ʻa e tuʻi, maheni mo e nofo palasi. ʻE fakalea ko ē ʻe taha ko ia ki he palasi, ʻe hiki ko ia ʻo e ngaahi tohi, ʻoku ʻuhinga ia ki he temipale. Fale ko ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e kole ʻa kitautolu kau Kalisitiane, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau vilitaki ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻi he anga ʻo ʻetau fononga pilikimi ko ia ʻi he moʻui, ke tau tokanga ki he nofoʻanga ko ia ʻe malu ai ʻa ʻetau moʻui. Ko e taha ia ʻo e fiemaʻu ʻa e tangata, ʻo fakatatau ko ia ki he fakatotolo ko ia ʻa e kau ako ko ia ki he moʻui ʻa e fakasōsiale ko ia ʻa e saienisi. ʻOku fiemaʻu ʻe he tangata ha meʻatokoni lelei, fiemaʻu mo ha vai ke inu, ʻoku fiemaʻu mo e nofoʻanga ke malu ai ʻene moʻui. Pea pehē pē ʻetau nofo ko ia ʻi heʻetau moʻui ko ia ʻi māmani. Tau langa ʻetau ngaahi nofoʻanga kehekehe. Pea ʻalu pē taimi mo e fakalakalaka ko ia ʻo ʻetau nofo, pea mo e anga ʻo e fōtunga ko ia ʻetau ngaahi nofoʻanga. Naʻa tau maheni pē pea mo e fale Tonga, hiki mei ai ki he fale papa, ko eni ko e fale piliki, pea toe tānaki mai pea mo e ngaahi meʻa masani kehekehe ʻi he nofoʻanga ko ia ʻoku tau nofo ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai hono maama vila, ʻoku ʻi ai hono vai, ʻoku tau ʻi loto fale pē, ʻoku ʻi ai hono sofa, fakaʻofoʻofa masani ʻa e anga ko ia ʻetau nofo. ʻI he ngaahi fonua, fakaʻofa ʻaupito ʻa e nofoʻanga. ʻIkai ke maʻu ha meʻakai, ʻikai ke maʻu ha vai, ʻikai ke malu honau nofoʻanga, nau nofo masiva pē. Kae monūʻia ʻa Tonga. Monūʻia ʻa Tonga. Koeʻuhi he ʻoku malu ʻa ʻetau ngaahi nofoʻanga. Mou meʻa pē ko e taha e kole lahi ʻi he ʻaho ni, ʻo Fakanofonofo kitautolu, hili ko ia ʻa e tō mai ʻa e peau kula. ʻE ʻi ai e ngaahi ʻotu motu naʻa nau fepaki pea mo e faingataʻa ko eni, mole ʻenau ngaahi nofoʻanga. Kuo pau ke fakanofonofo nautolu. ʻAtatā, Masiva mei Mango, ʻi Taʻanga, ʻi ʻEua. ʻO Kanokupolu, ʻi he feituʻu ko ia ʻe nau hiki mai ki ai, ʻi Matala Fisi. Ka ko e anga ia ʻo e fakaʻamu ko ia ʻa e tangata, ke ʻi ai ha nofoʻanga malu, ke malu ai ʻa ʻene moʻui. Ko Viliami Talualea, naʻa ne ngāueʻi ʻa e meʻa ko ia naʻa ne fakaʻamu ko ia. ʻOku ou kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Ka naʻe fai pē ʻene ngāue mo ʻene fai fatongia ʻo fakatatau ki he fakamatala. Ko e tangata malanga hoko ia ʻa e siasi, lotu fehuʻi. Ko e sētuata, tauhi ia, tā e fafangu, pongipongi, mo e efiafi, ʻaho kotoa pē ʻoku fai ai ha maʻunga kelesi. Naʻa ne muʻa ʻi Saione, ʻe fokotuʻutuʻu, fakaavaava ʻa e matapā. Ko e ngāue ia ʻa e tangata sētuata, tauhi ko ia ʻi he fale ko ia ʻo e ʻOtua pea mo e siasi. Ko e tangata naʻe sētuata lahi ʻi he taʻu lahi ʻi he siasi ko ia ʻo ʻĒsia. Ko e tangata naʻa ne fakafofonga ʻa e vahefonua ki he konifelenisi. ʻO ne folaua ʻa e vahanoa. Kehe pē ke fakaongo mai ʻa e leʻo ko ia ʻo e vahefonua Niuafoʻou. Ko e tangata tufunga ʻi he siasi. Naʻa ne loto ke malu ʻene faifekau mo hono fāmili, ke malu ʻa e kāingalotu, malu ʻa e siasi. Pea ko e natula ia mo e moʻui. ʻA siʻi Tākai Talualea, Talualea. Naʻa ne maʻu pē kakato ʻa e nāunau ko ia ʻo ne hoko ko e tamai, ko e husepāniti ʻi he loto fale ko ia ʻo e fāmili. Naʻa ne fakaʻamu pē ke malu ʻa hono kiʻi fāmili. Naʻa ne teke kinautolu ki he ako. Naʻa ne ʻave ʻa e ngaahi faingamālie kotoa pē ʻo ʻoange ki heʻene fānau, koeʻuhi ko honau kahaʻu. Naʻe mahuʻinga mālie kiate ia ʻa e tautapa ko eni, ʻo hangē ko e tautapa naʻe fai ʻe Tēvita ko ia ʻi he Saame 24, 27, veesi 4. ʻOku ou kole meia Sihova ha meʻa pē taha. Lahi e ngaahi meʻa te tau kole ki he ʻOtua. Lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku tau fakaʻamu ke tokoni mai e ʻOtua kiate kitautolu. Ka ko eni pē meʻa ʻe taha fakaʻamu ko ē ki ai ʻa e tuʻi ko Tēvita, nofo ʻi he fale ʻo Sihova. He ko e meʻa pē ia te u kumi ki ai he ʻaho mo e pō ʻo ʻeku moʻui. Naʻe kiʻi hanu foki ʻa Maʻata ʻi heʻene fekamaki ko ia, ʻi he afe atu ko ia ʻa Sīsū ki honau loto fale ʻi Pētani. ʻE talaange ʻe Sīsū, fili ʻe Mele ʻa e meʻa pē taha. Mahuʻinga ange ia ʻi he meʻa ʻoku ke loto moʻua mo fekamaki ai. Kāinga, ʻoku fiemaʻu pē ke tau fakahokohoko lelei ʻa ʻetau kole pea mo ʻetau tautapa pea mo ʻetau kumi ko ia ki he ʻOtua. ʻE ʻomi ʻa e faingamālie ke tau nofo ʻi hono fale. Sai pē ʻa e fale ʻoku tau ʻi ai. Pe ko e fale papa, pe ko e fale piliki, pe ko e hā e nofoʻanga fakataimi ko ia ʻoku tau nofo ai he ʻaho ni. Ka tau kau fakataha muʻa pea mo e tamai ko eni. Ka ko e kole ke tau nofo ʻi ha nofoʻanga ʻoku malu, pea hao, pea ʻoku taʻengata. Ko Ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Tēvita, ko ʻene fakaʻamu ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki he ʻaho kotoa ʻo ʻene moʻui. Siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e ngaahi kelesi ʻe tokonaki ʻe he ʻEiki. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani. Naʻa ne foaki ai hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi pē ko koe mo au. Koeʻuhi ke ne langa ha fale, ha makatuʻunga lelei, fakalaumālie, fakaʻitāniti. Koeʻuhi ka tau liliu kotoa pē ʻi heʻetau tui mo ʻapasia ki he ʻOtua, tau ʻinasi ai ʻi he fale taʻengata ʻoku teu ʻe he ʻOtua, ko e moʻui taʻengata. ʻIkai ke ngata pē ʻi he siofi ko ia e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻOtua, ka ko e fakalaulauloto ʻi hono palasi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Taha e talanoa mālie ʻi he taha kau sangato, naʻe puke mai ʻe he kau fakatanga lotu, pea talaange ki ai, Polikapu, lea kovi pē koe ki he ʻOtua, ka ke hao ʻi hono tutu koe he afi. Tali mālie naʻe fai ʻe he toʻa ko eni he lotu. Taʻu eni ʻe 86. ʻIkai ke u ʻilo ha kovi ʻe taha ʻa e ʻOtua kiate au. Pea ko e hā ai ha kiʻi lau momeniti te u lea kovi ai ki hoku ʻOtua, mole ai ʻa e fakaʻofoʻofa mo e masani, ʻa e fuʻu taʻu lahi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻaku. Kāinga, ko e hā hoʻo taʻu? ʻA ia ʻoku talamai ʻe he Saame 90, ke fakafuofua pehē ʻe he ʻOtua homau ngaahi ʻaho, kae lava ke mau utu mai ha loto poto. Ko e hā hoʻo taʻu ʻi he ʻaho ni? Ko e taʻu ia ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e lelei ʻa e ʻOtua, mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua, mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fāʻofale kiate koe. Pea ko e hā ai ke tau toe holo, ke tau toe tafoki, ke tau toe fakatuotuai, ke tau kumi ki he ngaahi fale matelie ʻo e moʻui, ʻo hangē ko e tangata ko ē naʻa ne pehē, langa hono feleoko, tānaki ki ai ʻa e fua ko ia ʻene ngoue, pea toe pehē, ʻe laumālie, kai pē mo inu, mo nekeneka. ʻIkai, kāinga, ʻoku pule ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui. ʻOku pule ʻa e ʻOtua ki heʻetau moʻui. Pea ko e kole ia kiate kitautolu, tau kole, tau kole, ke tau nofo ʻi he fale ʻo Sihova, fai pē ia ʻo taʻengata. ʻO hangē ko ia naʻe talamai. Lotu fale ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e tokoni pule ʻo e Kolisi Tonga. ʻI he lotu fale ko eni, ʻoku ʻi ai e taha ʻoku ne tauhi pule ʻi he vaʻa ko ia Potungāue Ngoue ʻi Tatakamotonga, Vaheʻapi. ʻI he lotu fale ko eni, ʻoku ʻi ai e faifekau teu ʻe hilifakinima ʻi he konifelenisi, Malakai Tavalea ʻo Kolotapu. Naʻe sio pehē ʻa e tamai ko eni, fakaʻofoʻofa ʻo e ʻOtua. Ka u nofo pē au ʻi he fale ʻo e ʻOtua he ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē, ke u sio ai ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻOtua, ke u fakalaulauloto ai, ke u iku ai ki he moʻui ʻo taʻengata. Tonu ʻa e kole naʻe fai ʻe he fatu Saame. Tonu pea mo e kaveinga ʻo ʻene kole. Pea tonu pea mo e taumuʻa ko ia ʻo ʻene kole. Ke fakaʻinasi ʻa ʻene moʻui ʻi he ngaahi tāpuaki ko ia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he naʻa ne sio ai ki he fakaʻofoʻofa ko ia ʻo e ʻOtua. Kāinga, ngaahi fāmili, kau mai fahū, ʻulumotuʻa, kau ʻeiki, kau faifekau, kau kole mo ke tau nofo ʻi he fale ʻo Sihova. Kumi ki ai, ʻaho mo e pō. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻomai ai e fakafeangai ke tau lau e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Lotu maʻu pē he ʻaho kotoa pē. Ko e anga ia ʻetau vakai ki he fakaʻofa ko ia ʻo e ʻOtua. Lau e Tohi Tapu, pea ke lotu maʻu pē, pea ke tupu, pea ke tupu, pea ke tupu, pea ke fū. Monūʻia ā ka ko e tangata ko ē ʻikai fou he fakakaukau ʻa e fakatuʻasino, pe tuʻu he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo he nofoʻanga ʻo e fakamamahi. Ka ko e lao ʻa Sihova, fale ʻo Sihova, temipale ʻo Sihova, ulo ai hono Sikaina, hoko mai ai ʻa e tāpuaki ʻo e meʻaʻofa fakamoʻui ko ia ʻa e ʻOtua. Fakaʻinasi ai koe mo au, iku ai e moʻui ʻo e tangata. ʻE te ke fua, fua ʻi hono toutai. Fua ʻi hono toutai. Koeʻuhi ʻe ʻi ai ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu hono kotoa pē. Kumi ʻa e nofoʻanga ʻo e tangata. Ko e nofoʻanga ko eni, fakangatangata pē. Ko e nofoʻanga ko ē ʻoku vivili ki ai ʻa koe mo au, ko e kau Kalisitiane, haʻa tui ʻOtua, ʻapasia ki he ʻOtua. Ko hotau kaʻao, ko hotau fale. ʻA ia ko e teu ʻa e ʻOtua ʻi hono puleʻanga ʻi hēvani. Ke tau ʻinasi ai ʻi he moʻui ʻo e tangata. Ko e tui pē te tau lava ai, tui mo e fakakakato, ko e mahafu, ko e tauni, ko e hāngi, tau lova kotoa pē ki ai, ʻi he lolotonga tau maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui. Fakatauange ke fai tāpuekina, fakahū ka maʻu motuʻa mo e fāmili, ʻo meʻa nonga mo e fiemālie, ʻo ke ka fulaua, ʻa e Tamai ʻofa ko ē, mo hotau lotolotonga, mo e muʻomuʻa atu, ʻi he ʻapi ko ē ʻo e ʻOtua, mo kitautolu. ʻA ia, ʻoku ou ʻoatu Tonga, tau fakamāvae mo e kia, 384, 384, kakato ki ai. Tatau ka mamahi, tatau ka ongosia, ko e nofo masiva, ko e haosia, manatu, manatu, maama e kahaʻu, ko ena, ko ena, tau ʻapi maʻu, ʻe, ʻe, siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi, tau ʻapi maʻu. ʻOku ʻikai ke maʻu ʻa e fakafeʻiloaki ʻi hē, ko e maama tutuku, ko e maama fakamāvae. Manatu, manatu, maama e kahaʻu, ko ena, ko ena, ʻo tau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi, ʻa tau ʻapi maʻu. ʻa maama taʻemāʻuli mo hono kiʻi koloa. Ta nofo ʻaonofo ʻo kumi ha fonua, he kolo maʻu tuʻunga, he kolo ʻo e ʻOtua. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu, ko langi, ko langi ʻa hotau ʻapi maʻu. Louma. Turn left. Presenter. Slow march. Pete ʻoli. Fahu. Fahu. Kātaki mai. Kātaki tau toe hiva. ʻE 540 ʻo e Folofola Himi. 540 ke tau hiva. ʻE, te u fakasio mai ki he kau mālōlō. Kuo hao atu ki he langi, fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ni ke maʻu ʻa e puleʻanga. Meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ki he lilo pau, ʻa e ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi, naʻa ne pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻe he Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku nonofo mo koe ʻi he ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki, ʻEiki. Fakaʻatā kinautolu mei he ngaahi kavenga ʻo e moʻui ni, pea nau moʻua ʻi he fiefia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ai e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo vete ange ia mei he ngaahi kovi ʻo e māmani. ʻOku mau tuku kolōlia ki ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. Pea ʻoku mau kole, ʻi he finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo e kakai fili, fakatōtō mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie, ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu fānau makapuna houʻeiki, vakalahi mo haʻa matāpule, Fakatapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga, ʻumaʻā e faifekau tokoni, mo e kau tangataʻeiki faifekau, kau fefine faifekau, mo homou tuku ngāue ka tau kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu ki he puleako kae ʻumaʻā e ifi ʻo e Kolisi Tonga. Fakatapu atu ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo e Fonu Moemoa. Fakatapu atu sētuata, kae ʻumaʻā e siasi ʻo Kumufonua ki Langi, naʻe ʻofa ai ʻa Tākai. Fakatapu atu ki he fahu, ʻumaʻā e ongo fāmili, mo e kāinga ʻofa kotoa pē kuo mou meʻa mai ke tau kau fakataha pea mo au ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he fakahekeheka ʻo e siʻi tamai ko eni. He kuo sīlongo e funga vai lahi, ʻo ʻai tauangaʻa ai ʻa e fonu pea mo e moa. ʻOatu ai e fakamālō, tangataʻeiki faifekau, pea mo e koloa kuo fakahekeheka ki ai e folau ko eni. Hoko e koloa ko ia ko e maama ia ki he kiʻi fānau, pea hoko atu ai ʻenau fononga mo e fai fatongia. ʻOku fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, kuo mou tuku taimi, ka mou meʻa mai ke ta kau fakataha ʻi he ʻaho ko eni. Kuo lava, kuo toka Tākai ʻi hono fale malu. Pea kuo ikuna ʻa ʻene fai fatongia. Fakamolemole atu ʻa e kāinga kuo nau holomuʻa ʻi he ʻapi ko Talisola. Ko ena homou fakalahi, mou tali ai ki he ʻapi. Ko ʻetau tala, ka hili eni, ʻoku ʻi ai pē kiʻi kuku fai he fānau. Mou meʻa atu pē ʻo toʻotoʻo atu e ʻaonga pē. ʻOku kole atu pē ki he siasi hangē ko e kole naʻe fai, kuo lava ʻa Tākai he ʻaho ko eni mo hono ngaahi maʻuʻanga kelesi kotoa. Fakamolemole pē sētuata, toki pehē ange pē efiafi ʻapongipongi ke ta toki fai pē ha taki fāmili ai, pea mo e Mōnite. Ka hili ia, pea ke meʻa atu, kuo lava e fatongia, pea mo e ʻofa kuo ke fai mai maʻa kimautolu. Leveleva e malanga, ʻofa lahi atu.